Fórum Organizasaun Não Governamentál Timor-Leste husu governu atu xama atensaun ba lideransa Eletrisidade Timor-Leste Empreza Públika, EDTL EP. Asuntu ne'e fó sai husi ofisiál advokasia FONTIL, Jorge Madeira, liuhusi konferénsia imprensa iha salaun FONTIL Caicoli, kuarta-feira semana ne'e. Ofisiál advokasia FONTIL, Jorge Madeira, hato'o asuntu ne'e liga ho komunidade sira tenke forma liña iha EDTL EP, husi dadeer to'o kalan, tan de'it atu sosa pulsa eletrisidade nian. Povu sira forma ne'ebé naruk iha EDTL, kuaze hein to'o kalan boot, hahú husi dadeer to'o kalan boot, hodi sosa pulsa eletrisidade. No FONTIL husu ba governu atu tau atensaun ba lideransa EDTL EP ne'ebé kapasidade mínimu atu jere empreza Estadu ninian. Ne'ebé la di'ak hodi prejudika tebes komunidade sira atu hetan asesu ba ahi ka eletrisidade, hodi akompaña kampaña eleitorál ne'ebé la'o hela iha Timor-Leste laran tomak. Tanba kampaña eleitorál ida-ne'e hanesan festa demokrasia ida. Sidadaun hotu-hotu iha direitu para akompaña programa sira ne'ebé hato'o husi partidu polítiku sira. FONTIL lamenta tebes ho publikasaun iha pájina EDTL EP nian, hodi hatete, venda enerjia liu ona tinan 10, liu ona tinan 10. No FONTIL lamentavel tebes ho informasaun iha pájina EDTL EP nian ne'ebé venda enerjia liu ona tinan 10 no sentru 400 mak asesu no halo operadór durante ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.